Po u lihet kohë qytetarëve që kanë punuar jashtë vendit dhe që duhet të paguajnë tatim mbi të ardhurat që të mund të sigurojnë dëshmi se tatimi për ta është paguar nga kompanitë ku kanë punuar. Këtë e deklaroi drejtoresha e Drejtorisë të Ardhurave Publike Elena Petreska, e cila tha se një marrëveshje e tillë është arritur të premten në takim me ta. Nga 1100 qytetarë që kanë punuar në Afganistan dhe Irak, rreth 200 kanë dorëzuar dëshmi, por çfarë ndodh me ata që nuk mund t'i sigurojnë dëshmit? Постојат и други засегнати граѓани кои што не успеале да обезбедат соодветни докази од компании во кои што работеле и постигнавме заклучок да ни достават и листи од тие граѓани, податоци за компаниите во кои што биле ангажирани, за да повторно им излеземе во пресред и да направиме напори за проверка и на проверки дополнителни за тие граѓани во смисла на тоа дали имаат платен данок во другата држава. Petreska thotë se nuk ka të dhëna se sa para janë mbledhur deri tani nga pagesa e këtij tatimi. Megjithatë, shton se vendime që i kanë marrë nuk do t'u shkaktojnë shpenzime shtesë, pra nuk kanë afate dhe për këtë arsye nuk do t'u llogaritet interes. Тоа се аконтативни решенија кои што кои што ќе бидат заменети со конечни годишни решенија за 2020 година. Ние ќе го генерирањето или изготвувањето на тие конечни годишни решенија кои што ќе се однесуваат на корекција на годишната даночна пријава за 2022 година, ќе го поместиме тој процес или тоа действие до добивањето на одговорите и до завршување на целиот овој процес кој што го започнавме за да ги провериме потребните докази и податоци. Qytetarët që kanë punuar në shtete të tjera, kryesisht në Irak dhe Afganistan, thonë se prej vitesh nuk jetojnë në vend dhe për këtë arsye nuk duhet të trajtohen si tatimpagues. Ata të premten kanë mbajtur takim me Petrevskën, por prej aty dolën të pakënaqur. Решение не успеавме да најдеме. Денеска бевме тука повикани да имаме една презентација како управата за јавни приходи, како работи, како ги спроведува законите, фактично всушност беше една семинарска средба. Не учија како да постапуваме со законите, со тие решенија и така. Така да ние донесоме докази, тие докази тие велат дека ги имаат, ги разгледуваат, веќе месец дена ги разгледуваат. Немаме никаков одговор. Deri tani këta qytetar kanë mbajtur disa protesta edhe në Tetov edhe në Kumanov, qytete nga ku ka më shumti persona që punojnë jashtë vendit. Ata kërkuan anulimin e vendimeve për tatim, sepse siç thanë, janë tatimuar padrejtësisht.